kita bergen ya sama Jepang, jadi dia rasanya kesulitan di Jepang. Dia sama男跟女，是有interval，有什么男，对，一个是打日本吧，这个是因为之前我们大的那批以及我们这次比赛打日本成功，像团体赛也输了，这次单项赛很想报这个成功吧。 所以今天在第一局男的时候输掉了之后，还是顶住了，第二局后面自己靠顶顶回来了。Dia sebenarnya nggak pasti kesulitan di sana, kemarin juga mengalami kemarin di sini itu kan menang, tapi dia jadiin itu kayak penyemangat dia sendiri sih, nanti di berikut berikutnya dia pasti mau menang. Ini dapat juara Asia, anak dia tadi di juara ajaran ini, dan kira-kira peluang seperti apa karena kan bapak pasti tadi banyak banget di sini. 以后没有比赛，有什么打算？有什么打算？之后比赛。之后比赛，今年还有，今年还有一站东亚，还有一站世锦赛，还有两站。那你动力是什么？动力，因为这段时间前段时间训练比较好，练得比较系统扎实，然后也取得一个好成绩吧。 给自己训练一个成绩，之后也会更加努力，更好的成绩。Oke, jadi kan tadi akan nanya kalau misalnya nanti ketemu yang lebih berat lagi itu di mana? Menurut dia itu sebenarnya jadi motivasi dia sih. Pasti kedepannya bakal berat, ketemunya juga lebih berat, tapi itu bakal selalu bikin dia semangat pas ketemu sama orang.在这个比赛，这个比赛，在这个比赛，有运动员，谁的？我像是林丹，谁啊？这个比赛我还是羽毛球的，羽毛球是林丹，林丹，对你来说，印尼是有什么兴趣？ 我平时啊，对印尼，对印尼有什么兴趣？来之前听说，因为印尼对羽毛球也是非常热爱的，然后看之前那些在印尼的比赛，这个观众的一些呼声都会比较高，所以来之前还是比较期待跟就是在这边感受一下这个氛围，跟整个这边的羽球氛围比较好。 Jadi menurut dia pas datang Indonesia tuh suhunya lebih tinggi gitu loh. Atlet itu tuh atletnya tuh lebih tinggi. Terus dia merasa di sini itu unik gitu. Dia nggak nyaman, bagus pengalaman. Ada lagi? Oh ini pada baik lama. Kalau targetnya sendiri seperti apa sih di turnamen ini? Huh? Target dia di turnamen ini seperti apa? Habis ini match nomor 4 tuh China lawan China soalnya kayaknya nonton. Oh yo wes yo wes, tak mundurin lagi mau terus. Jadi目标还是想争取一块奖牌哦。嗯，争取一块奖牌。对。Yaitu targetnya makin banyak. Makin banyak medalinya. Ada yo, gimana?